Kong-langkong pangasuh Lembaga Pendidikan Darul Hikmah Kiai Jalaluddin. Malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan diperkenankan, èadhinin, ètakdir sareng Allah kaangghuy bisa ngarammèyaghi, nyuksesaghi sèttong acara rutin sè èpabâdâ bân-sabbhân taon. Can rèng Madhurâ, imtihanan. Bâdâ sè cè' konana polè, hamtiham. Acara panèka, para rabu, mènangka sèttong wujud syukur dhâri ampon terlaksananya proses belajar mengajar, sekaligus sebagai laporan dhâri sadhâjâ pendidik sè bâdâ è ka'dinto, dhâri pa-ponapa sè ampon èessèyaghi dâ' ka potra-potrèna ajunan, bhâghus sè èadhiyâghi dalam otak mereka, dalam hati mereka, sè èwujudaghi kalabân cara sè ghellâ' ampon lastarè èdhâbuwâghi. Bâdâ hafalan juz amma. Sampèyan jhâ' pas ngoca', "Dhu, jhâ' ghun juz amma." Mayu mon ètès eppa'na. Otabâ ibu'en pas juz amma. Kalimatta panèka sederhana, ghun juz amma, juz ka-30, kèng sajuz, ghi. Kaulâ bân sampèyan ka'dinto dhâng-kadhâng jhâ' maca sorat Al-Mulk bhâi malarat sè apala. Panèka sajuz. Bahkan kalimat ka'dinto, kalimat-kalimatnya dhâri juz 28, 29, 30, ka'dinto bânnya' kalimat-kalimat unik bân berrâ' cara macana. Ka'dinto èpamaca pottrana sampèyan, alhamdulillah lulus, alhamdulillah bisa, bân alhamdulillah bâdâ sè juara. Malar moghâ ka'dinto sèttong usaha kaangghuy mendekatkan ana' kaulâ ajunan kepada Al-Qur'an, sè ka'dimma para rabu, mènabi ampon dekat dengan Al-Qur'an, jaminan molja ka'dinto pastè. Torè, bahas ini ghâllu sebentar. Nabi Muhammad ètoronè Al-Qur'an lèbât Malaèkat Jibril. Èpatoron, awwal toron, bhâghus secara jumlatan wahidah maupun sè jhi'-birjhi' sè partama, èngghi ka'dinto èpatoron è bulân Ramadan. Pon. Dhâbuna Allah sè aropa Al-Qur'an ka'dinto. Bilâ nalpè' dâ' ka sèttong bhârâng napa' bisaos, ka'dinto èangghep molja. Bulân Ramadan èparcajâ dhâddhi bulân sè ètoronè Al-Qur'an. "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an." Ternyata gara-gara ètoronè Al-Qur'an, bulân Ramadan pas dhâddhi bulân sè palèng moljâna bulân. Ghi' tadâ' padâ bân bulân Ramadan moljâna. Dhâri ponapa? Dhâri tèkellan ghânjhârân-ghânjhârân sè bâdâ. Tong. Sè èparcajâ kaangghuy matoron Al-Qur'an madâpa' ka Nabi Muhammad, èngghi ka'dinto Malaèkat Jibril. Gara-gara matoron ka'dinto, èpatoron lèbât Malaèkat Jibril, maka Malaèkat Jibril pas langsung diangkat menjadi malaèkat tersempurna, tèngghi dârâjhâddhâ, pimpinna malaèkat sè laèn. Pastè èsebbhut khusus Ar-Ruhu Al-Amin, pakè ka'dinto. Malaèkat-malaèkat laèn disebut secara umum, Malaèkat Jibril èsebbhut khusus. Kaulâ bân ajunan onèng, pasèra sè èpatoronè Al-Qur'an? Nabi Muhammad. Akhirnya Nabi Muhammad menjadi pimpinan dan manusia termulia, bânnè ghun di antara sè laèn, tapi juga di antara nabi-nabi sè laèn juga termulia. Gara-gara ètalpè'èn Al-Qur'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, pas mangkèn dân kaulâ bân panjhennengngan para rabu, Pottrana panjhennengngan ka'dinto berusaha nalfi'aghi Al-Qur'an. Èkantang dhâri juz 30. Maka arep, insyaallah, pottrana ajunan dhâddhi rèng molja. Kor jhâ' sak-prosak dhâri TikTok. Anapa? Karena hafalan Al-Qur'an panèka kèsèt, Qur'anna molja, maka mènabi ètor-kotorè dhâri bhârâng sè ta' patè saè, maka Qur'an ka'dinto ondur dhâri atèna ana' kaulâ ajunan. Maka dhâri ka'dinto nyo'on dukungannya. Mon bisa, marè juz 30, terrossaghi ka juz 1, juz 2, juz 3, bânnè juz Marjan, bânnè juz ABC, bânnè jas-jus. Pon, ghulâ cè' bhungana ghi' bhuru ngèdhing kabhâr nganèka. Dâ' jhung bhunga'an ketimbang laèn. Ghulâ mon ghun lomba, dâ' iyâ ro, ta' patè bhunga jâ. Mon ngondon lomba, lomba napa sè ta' patè ten ghulâ. Matematika napa, iyâ bhunga kèng ghun ta' sabhunga nèka. Ghulâ cè' bhungana ghi' bhuru. Terrossaghi usaha panèka. Terrossaghi. Mon parlo pola nèloè Messer. Dâremma Messer. Messer ka'dinto jâèpon mahasiswa itu empat semester. Empat, bukan empat semester. Dari semester 1 sampai semester 8, semester 1, 2, kodhu sekian juz. Kodhu sekian juz. Di-budina makè ta' hafal kabbhi, pola mè' pas ollè mè' lèma' kana. Pola mè' ollè ennem kana. Sapanèka. Iyâ kèng ustad, dhâng-andhâng kadâ'. Ma' bâk-berrâ' ka budina ma' kaèrè. Iyâ kan èngghi kan. Iyâ tapè mon ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto punya niat, bisa. È Jombang ka'dinto bârâ' rabu bâdâ sèttong pensiunan tentara. Sèttong pensiunan tentara, iyâ jhâ' la pensiun, parèksanè kadâ' sè ka bapa'. 58 pensiun. Èngghi mon ghuru berarti 60. Ka'dinto 58. Para' 60. Ka'dinto pas pè'-nalpè' neng è Jombang bân ngabâssaghi bânnya' orèng setoran Al-Qur'an, pas kadhâruwi. San kadhâruwi ngodiyaghi. Terro ngapallaghi, ngapallaghi, kadhâruwi, kadhâruwi, kadhâruwi. Di-budina menjadi wisudawan tertua è bâktona ka'dinto. Bocah aghellâ' bân, Bu', bân ta' apal, Bu'. Iyâ jhâ' rèng Al-Qur'an ka'dinto para rabu. Èjhâmin sareng Allah, "Wa laqad yassarnal Qur'ana lidzikri." Dhâddhi engko' maghâmpang ka Al-Qur'an lidzikri, untuk diingat, dihafal. Dhâddhi pajhât la ghâmpang. Buktèna orèng pakong panèka orèng lebbek, ghi. Buktèna orèng lebbek panèka para rabu, dhâng-sakadhâng ta' tao maca Arab, kèng apal Yasin. Bhender, kan? Berarti Arab ta' apal, ta' tao maca. Apolè pas Fathah ngejjhir, dâ' emma. Mon pas èpamaca'a salaènna Yasin, wo, ula, ula. Ta' teppa' ka olar. Wo, malarat. Kèng sala dâpa' ka Yasin, pas noro'a kabbhi. Pas maca sèpa', pas. Pokokna sèttong, jhâ' ocol kadhibi'. Mon èocol kadhibi', ya salbut. Tahlilan, embiyan ghi. Tahlilan ghuru kan ayat-ayat Al-Qur'an ghuru. Mapa bisa embiyan, dhu jhâ' embiyan ta' tao maca Arab. Anapa? Karena segghut diulang-ulang. Dhâddhi mènabi diulang-ulang, cekka' Qur'an panèka. Maka dhâri ka'dinto, ngèrèng momentum ka'dinto para rabu pabhunga, bâdâ sèttong rencana besar ka'dinto pabhunga, bân insyaallah ghulâ yakin Darul Hikmah ka'dinto makènè'-kènè' lembaga pendidikanna dhâddhi lembaga pendidikan sè barokah. Pon, sanèka bhâi, pon. Pon, sala sanèka ghulâ, anu, ghulâ bhunga, molaè ghellâ' ghulâ. Oh, ongghuwân rè can ghulâ. Bhunga. Sè nomer duwâ' ghi' bhuru bâdâ program, trè-santrè sè bâdâ ka'dinto terro èpateppa'a bhâsa Madhurâ. Nèka polè nè, ghâghâ' nè. Anapa masa nèka? Bhâsa Madhurâna rèng Madhurâ, alhamdulillah, ampon salbut. Masa nèka, marè èdingngaghi. Kemana situ? Madhurâ dimma rè? Entar ke mana situ? Bener, bener. Entar ke mana situ? Apa? Arapa dâ' iyâ, iku? Endak situ ke mana? Ah, iku, ke mana? Ah. Ini saya lapar ini. Ta' temmo la salbut dah. Mangkana Nabi Muhammad lambâ', Pak, Bu, ka'dinto èsabâ' neng sèttong dhisa sè betul-betul steril, bâdâ neng sèttong golongan nyamana Bani Sa'ad. Mangkana Nabi Muhammad ka'dinto èsosoèn sareng orèng binè' molja nyamana Halimatus Sa'diyah. Anapa ma' èkoca' Sa'diyah? Karena berada dari suku Sa'ad. Suku Sa'ad ka'dinto tempat terpencil. Terpencil. Aponapa Nabi Muhammad ka'dinto para rabu ma' èsabâ' neng tempat terpencil? Karena kebanyakan bahasa ka'dinto bisa terjaga kemurniannya adalah di desa-desa yang terpencil. Coba è kanto nèka. Embiyan mon entar ka Dhemabu, kèng bahasa Madhurâ. Ghulâ dâlla ta' ngartè. Abdhina mènangka parèntèng tèngka. Ghulâ pèkkèr, "Ya apa rè?" È pasemowan molja ka'dinto. Tunduk tumanduk, bâdâ dâ' iyâ, nar, Pak. Arè ko' mon apidato kadhâriyâ makè bânnè ghun orèng sè ta' ngartè, makè ko' ta' ngartè kèya, canggu. Padahal nèka bhâsa Madhurâ sè teppa' nè. Èngghi, kan? Tapè mon bhâsa Madhurâ sè ghi' buru ghânèka, camporan la ta' temmo jâ' bhâsa ka'emma. Ke mana aja? Dari mana? Ka'dinto? Woh, ngartè kabbhi. Sih, mendarat kana' èko. Sih, adârâ rowa. Aduh, ya. Apa benar bahasa Arab itu sudah mulai salbut mènabi neng perkotaan? Embiyan entar ka Mekka, dâr dâpa' kabbhi. Sampèyan nèka alumni Pondok Pesantren Banyuajuh. Ana, nahnu, maktabun, kursiyun, na'lun, sadhâjâ ro, apalagi kabbhi. Dâpa' ka Mekka, salbut. Salbut. Min aina anta, min fin. Min fin, min fin, Pak. Na'lun, ka'dinto bânnè na'lun, sip-sip. Sandal ghâruwa bânnè na'lun bhâsa Arabba, sip-sip. Èngghi. Pas bâdâ polè, ma tatlub, ma tatlub, apa bâ'ân sè èsarè? Kan iyâ. Dâpa' ka kassa', ishtibgha, ishdawwar. Adâ' salbut. Anèka, ma'un. Dâpa' ka Mekka, moya. Burtukal, jeruk. Dâpa' kassa', lemon, lemon. Kan bhâsa Inggris ghânèka. Èpabhâsa Arab. Dhâ' nèka para rabu salbut, pon. Loh, bahasa Arab yang masih asli, ghi ghâruwa. È Banyuajuh ghâruwa. Ana, nahnu, anta, apa dâ' iyâ rowa, bhender. Mon dâpa' dâ' inta, dâ' iyâ, Pak. Syughul, syughul lo kalakowan. Ma ana biqari'in, ma fi iqra. Ikhwa. Ma ana biqari'in, engko' ta' bisa maca. Mangoca', ma fi iqra. Ikhwa. Bhâsa Arab apa rè? Ya, tapè jhâ' rèng la biyasa. Makè Madhurâ dâ' iyâ kèya. Salebbâr. Dâpa' ka Pakong, lebbâr. Èngghi, kan? Mabâdâ sè ko'-maboko' can pangara èpabhâghus bhâsana. Tapè pamator Kè Mosleh. Napa? Ajunan terro ngonjhânga abdhina. Ajunan terro ngonjhânga abdhina. Dhâddhi ghulâ soro nangghâ' pangajiân, sè apidatowa tamoyya. Pola kalèro kowa. Ta' tao. Buktèna ponapa? Ghulâ la ollè 6 bulân napa ollè 8 bulân dâri konjhângan ghânèka, pas dâpa' ka malam hari H. Ghulâ dâpa' ka Pakong temmo nelpon. Enten nongghu nyata nèka, Pak Kapolsek nelpon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Dâri mana? "Abdhina dâpa' ka'dimma?" Dhâddhi ghulâ jhâ' rèng padâ ta' patè bârâs, rè kan. Jawab bân ghulâ, sè pentèng ngartè. Bi' ghulâ pas èjâwâb, "Ajunan dâpa' ka Pakong." Ka'dinto ta' pas ajâwâb, "Sakalangkong, Kèyaè." Ghi. Kèng ghulâ pas sambi mèkkèr, "Arèya sè budhu sapa, can?" Mangkana ngèrèng para rabu, torè seperti hal yang barusan disampaikan oleh kepala madrasah, ghi. Torè gayung bersambut. Dhâddhi program sè bâdâ ka'dinto ngèrèng panjhennengngan ka'dinto sambut dengan bahagia bân jhâ' sak-parosak bilâ dâpa' ka romana. Makè bi' ajhârna bhâsa alos sè ka'dinto dâpa' ka romana, ètar-centar lobâr polè. Lobâr. Jhâ' mon aghigir pas ngoca', "Matana ta', embu'en jârèya biyasana." "Cong, ngala'aghi cantèng, Cong." "Tadâ', Bu." "Wah, bodoh." "Ya, dâna, matana apa, rè?" Dhâddhi, cananan, oh, ya, bâdâ bhâsa anyar. Dhâddhi, dâpa' ka madrasah, pas dhi-budhina peggel ka na'-kana', pas ngoca', "Matana napa?" Dhâddhi, mangkè ka ustadda, "Dimma kapor, kana'?" Apa gini kata, "Matana napa?" Dhâddhi ustad pas pelengngen, "Duh, kurikulum dimma rè la? Bâdâ kurikulum matana ya' la dâpa' dâna èko." Èngghi? Torè. Dhâddhi, ghulâ nerrangngaghi nèka lakar mèlè ghâbây panguwatan ka sampèyan. Dhu napa mon imtihan? Ghânjhârânna orèng nyarè èlmo, dhu, la tao kabbhi. Èsoro ngajhi la ngajhi kabbhi. Èsoro mondhuk la bânnya' sè tao mondhuk. Dhu apa? Kèng ghulâ alanjuttaghi ka nèka. Pon, èlanjuttaghi polè bi' ghulâ. Anapa hafalan nèka ma' penting? Èngghi? Bapak Ibu, orèng nèka mènabi namong maca tapè ta' èafallaghi. Nèka ghu'-lagghu' para rabu mon ta' abhâreng bân kètabbhâ ta' bisa sè maca'a, ta' bisa sè ajâwâbbhâ. Sabâb ponapa? Al-ilmu fis sudur, la fis sutur. Èlmo rè bâdâ dâlem atè, bânnè bâdâ è tolèsan. Mangkèn empèyan nèka tanpa terasa, seluruh aktivitas sampèyan nèka orèng lebbek ampon dioper alih, di-handle bân HP. Silaturrahim, HP la. Orèng enjâ' ta' mangkat, jâ'. Kami atas nama keluarga besar Muhammad Musleh Adnan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1442 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin, terkirim ke semua kontak. Alhamdulillah, makè eppa'en mattowana èkèrèmè sakalè. Mattowana bân eppa'en padâ gaul. Kami juga mohon maaf lahir dan batin. Karena sudah bermohon maaf di lahir dan batin di dunia maya, maka tanpa harus bertemu di dunia nyata. Makè kèyaè èkèrèmè sakalè. Dhâddhi ghu'-lagghu' makè barokah kodhu kèrèm kèya. Mangkana barokah mangkèn panèka la ta' patè bâdâ, sè kodhu èrèm-kèrèmmaghi. Iyâ, mon teppa' alamat, mon pas nyasar. Padâ bân orèng masang ghighi palsu, pas èbâjâr pèssè palsu. Bâdâ iyâ, kan? Bâjâr pèssè palsu, ghighir, Pak. Ma' pèssè palsu, iyâ jâ' ghighina palsu. Nah, pas ngajhâr, wah, virtual online. Enga' mangkèn panèka ghi' bâdâ sè tatap muka. Enga' universitas-universitas ghi' ta' tatap muka. Bâjârna online kèya. Wah, ta' maso' ka ponapa? Ta' maso' rekening. Wah, online kèya. Wuh, sapa nyarè alako? Online. Ta' bisa kabbhi mon pas online. Orèng akabin online. Bilâ sè ngandung? Jâ' neng carèta neng Bluetooth. Jelas? Èngghi. Qur'an ampon la bâdâ è HP, bâdâ tadâ'? Adâ' la ta' mellè la. La bâdâ è HP, dhâddhi maca ngangghuy ha? Ollè ghânjhârân kèya, Mose? Ollè. Ongghuwân? Ollè. Anapa? Karna maca. Mon maca panèka para rabu ollè. Makè la ta' neggu' HP pagghun ollè. Meddhem pagghun ollè. Sahurup pagghun ollè 10. Apa polè pas peddhâng. Kèng itu bukan mushaf. Bukan mushaf. Bâdâ sè adhâbu mushaf, mon èbukka' aplikasina. Kèng mon ghulâ ghi' lebbi condong bukan mushaf, karena itu adalah pantulan sinar. Ta' berrit padâ bân mushaf rowa, jâ'. Mon mushaf sè bâdâ è attas oger rowa, berrit. Kèng pas ta' èbâca sakalè. Tello ambung kabbhi. Bhender? Èngghi. Bâng-sabâng, abu, pas kapatèyan, pas mènta maca Yasin, parèksanè bân kèyaè. Bâdâ Qur'an, bâdâ kèyaè ghi' mondhuttaghi, pangèlaghi oger, ko' sapa tebbuk, dhi. Adâ' bhâl-mabhâl ta' ètemmo karon. Allah, "Innalladzi laisa fi jaufihi syai'un minal Qur'an fa kal baitil kharib." Orèng rè colo'en mon tadâ' Qur'anna sakalè, ta' èlèbâdhi Qur'an, padâ bân roma rempa', nya' jin. Nya' jin, jin para rabu, mon coba roma rempa'. Sè maso' sengka, jin keddhângnga. Kan bânnya' mangkèn makè orèng kalakowanna tan-nyètan. Padâ bân jin. Kan jin mangkèn bâk nyèsè. La berridan orèng bân jin. Mon lambâ', wah, ghâmpang jin kennèng man-oman. Èberri' roko' salèncèr, èlang berriddhâ. Ghâmpang modâ lambâ' jin. Mon mangkèn mon ta' sepres tandhâ jâ. Arapa? Ya orèng la berridan bân berrit. Ma' bisa kèya, ya mon pèlèyan mon ta' èberri' dunda dhi. Tawe saja. Lakè' binè' para rabu, apacaran, pas toju' è attas kobhurân. Makè jin sè bâdâ è bâbâ. Din-dâdina, ta' bângal ka attas, jâ. Anapa? Bâdâ din-dâdin sasaran polè è attas. Buktèna jâ' bânnè kèng karna sètan sè dâri jin, buktèna jâ' dâri abâ'. Dhâng-kadhâng bâcaan-bâcaan sè karo matompessa jin bân sètan ta' mandhi. Napa? Embiyan mon ngajhi kan katondhu kadhâng, ghi. Coba embiyan mon maca WA, ghuru sajjhâm embiyan tangar. Tapè mon maca Qur'an ollè du lembâr, embiyan langsung awai. Ghi, bhender, ghi? Jhâ' ngèr-ngèr, padâ. Embiyan ngèdhing kabhâr, jhâ' mon abâ' ka'dinto jhâ' èpon mon maca Qur'an, jin bân sètan mon terro buru, maca'è ta'awud, èngghi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Baca ghânèka, pagghun ngèdhâ. Hah? Baca'è polè. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudzuhu sinatun wa la naum. Jhân katonon bân maca Ayat Kursi. Mon terro jhân katonon, jhâ' èpon soro ulangè tello kalè bân pèttong kalè, wa la ya'uduhu, la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul, wa la. Mon terro jâgâ onèng sampèyan, terro jâgâ onèng. Carana onèng. Shadaqallahul adzim. Totop, Pak. Tangar, Pak. Bhender. Dhâddhi Ayat Kursi mandiyân shadaqallahul adzim. Arèya, ta' tao. Jhâ' kèng panyakèt dâri dâlem. Padahal mangkèn nèka sampèyan katondhu, katondhu. Ghulâ la makè ngoco' la loco pagghun ngèdhâ. Palèng sanorèng, ma' ghellâ', noro' ghellâ' kèya. Padahal sè la ghellâ' sè tèdung. Mola nondhu', mola la payu cocor, pas sa ghellâ' tèdung. Ah, jadi ternyata noro' ghellâ' kèya. Bi' ghulâ duding, ah, ghellâ' sampèyan. Lah sè duding nyuwang masa ghellâ' kèya. Paè duding, paè kèyan, Pak. Èghutè' bân akan. Bân ma' noro' aghellâ'. Bâh, orèng aghellâ'. Arè sè la aghellâ', Pak. Di budina ngoca', "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," pagghun ngèdhâ'â. Maca Ayat Kursi, pagghun ngèdhâ'â. Coba ghulâ bâ ngoca', saka'dinto pamator, "Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum." Dhuwâr kopa. Èlang pas sètan. Berarti dâri dinna' berarti. Dhâddhi mon ètanya'aghi ghellâ', "Dâremma mangajhi nèka, Muslim?" Buh, nyaman, ya, Pak. Apa bârâmma, kok? Waduh, kok mon adâ' ngèdhâ, kok, jân. Dhâddhi bân ghun entar tèdung. Entar sapa entar tèdung? Entar ngajhi, kèng tatèdung. Ya, padâna asi fis safar, asi bis safar, kan bâdâ ghuru, ghi? Ghi? Èngghi. Bâdâ orèng entar jhâlânan niyatta pajhât la ma'siyatta, ta' ollè jama' kosor. Kèng mon bâdâ orèng entar jhâlânan kèng tatemmo bân ma'siyat, enjâ' ollè jama' kosor. Dâ' iyâ. Entar ngajhi, mon entar ngajhi, kèng tatèdung, kèng pas ètoro'aghi. Asli jâgâ, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cocok modâ, Pak. Enga' ghulâ ghi' buru, anapa ghulâ ma' ta' dhuli berangkat? Ghulâ ghellâ' mengalami eksiden kecil-kecilan neng è Badung. Panggung nèka, nèka ghulâ bârâ, nèka lokana. Kèng ghun ta' potong nèka. Panggung nèka sanèka, pas kassa' bâdâ ella'an sanèka. Ella'an nèka ella' saorèngan. Nèka kèng pas ètotop dâri lama. Dhâddhi ta' tao ghulâ jhâ' jhuglâk. Jogor, tebbuk, grobok, nèka tantem nè. Dot, dot. Nyellem ghulâ sanèka. Dhâddhi nèka tapenthong. Mettowa bân bungko' labu ella' ka ghellâ'. Orèng apa ongghu? Dhâddhi, pènto, bârâ. Dhâddhi ghulâ pajhât mator ghellâ', ta' langkong dân ghulâ bâk akhèr. Mon parlo ghulâ dâpa' ka dhisa sambutan la para' marè, can ghulâ. Anapa? Semel kottha soko. Sakè', ghi, cè' sakè'. Tanu sakè', dhâddhi sakè'. Pangara ghulâ ngocola kasaktèyan, ta' saktè, yâ, ghi. Adhu, padahal ko' la marè ajâsâ, la. Ma' ghi' tapenthong. Tuan rumana bân anon padâ ngghunèng, "Aduh, saporana, Kèyaè, kok." Marè, la. Dhâddhi, ghulâ pajhât bâk akhèr, adâ' polè. Ghulâ ghellâ' pon jhâ' sakèng anu mangkat ghellâ'. Kèng nèka, bâdâ insiden nèka, sakè' binè'-binè' ta' pèlè, ma' tako' potong, jhâ'. Selama ko' ta' potong atè ka bâ'na. Biar apa jhâ' tang binè. Aduh, cocok. Aduh, apa bân, Bu? Aduh, iyâ, Nyai. Enjâ', ko' ta' kasalaèn, Bu. Ko' rè setia. Setiap tikungan ada. Yâ, mon ta' èghâjâ'i dâ' ta' jâgâ jâ' sè duwâ' kotong duwâ'. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, kenapa harus hafal? Ya itu tadi. Mangkana lambâ' ka'dinto para rabu penghafal Al-Qur'an luar biasa. Lambâ' nèka orèng ngapallaghi, pajhât kodhu. Buktèna ghi, kaulâ pernah mèreng carèta. Imam Syafi'i ka'dinto ngajhiyâ kètab Muwatta. Ka Imam Malik, tebbel kètab Muwatta nè hadis ini. Tebbel. Ka'dinto para rabu acabis ka Imam Malik nèng Madinah ta' dhuli pangghi'in. Ngolok salam ta' dhuli pangghi, ngolok salam ta' dhuli pangghi. Nèka sajheng-manjheng paraiyâ asolat saarè samalem. Lah iyâ, mon tamoy lambâ', Kè. Lah iyâ. Bâdâ iyâ dân kèyaè ro mon ta' kalowarè, bânnè wah nelpon, tè. Mon satèya enjâ', bâdâ iyâ adâ'ân. Ghulâ segghut èghighiri bân tamoy. Bâh, ka ka'emma panjhennengngan ghulâ lè bâdâ è adâ'na. Si. Jâ' sabbhâr, can ghulâ. Dhâddhi ko' wah ta' ollè tèdung sakalè bân nè'-binè', can ghulâ. Kan mon atorra mon ngolok salam tello kalè dhuli molè, jadi berarti ta' èkasokanè, kan begitu, kan? Bâh, orèng sè andi' roma kan andi' privasi kèya. Punya kepentingan pribadi, Apa ollè bhuto istirahat? Adhu, ta' ollè istirahat sakalè. Pangoca', dhâddhi kèyaè istirahat, ta'? Mon bâ'na. Èngghi. Lah Imam Malik, ta' kalowar. Imam Syafi'i jhâng-manjhâng. Saarè samalem èkalowarè, parèksanè. Dhâri ka'emma, sèra nyamana, èbâlâ. Jhâ' Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i kabâlâ. Pas adhâbu, "Bâdâ tojjhuwân napa?" "Abdhina terro ngajhiyâ." "Ngajhiyâ napa?" "Kètab Muwatta' karangnga ajunan." "Oh, èngghi, kèng bâdâ saratta, ko." "Ponapa?" "Kodhu hafal." "Alhamdulillah, abdhina hafal ampon." "Bilâ sè ngapallaghi?" "Molaè ri'-bâri', molaè ri'-bâri' manjheng abdhina, sampè' mangkèn hafal ampon." Saarè samalem, ghi', dhâri. Halo. Mon Qur'an, ah, bidhân polè, 7 taon la hafal Imam Syafi'i. 7 taon la hafal. Mon ghulâ bân sampèyan 7 taon kan hafal jung-gunjung kunci rowa. Jung-gunjung kunci, kuncina lu-uluwan, sala ècorèt dâ' iyâ rowa. Bâ bâdâ bahasa sè ta' lebur terakhir, jung mekkaran, jung bâbâ'ân. Pangoca' sampèyan, ma' porno Kè Musleh. Jârèya sampèyan sè nyanyi jârèya. Jung mekkaran, jung bâbâ'ân, ècorèt è attas. Musibah rè can ghulâ. Bâ, kan, bâ, iyâ napa, ghi napa enten? Ngadu apa? Ya, bur-lebur napa anjir ya. Gini kah? Iyâ, jung-gunjung kunci. Jung-gunjung kunci. Orèng iyâ tao, jung mekkaran, jung bâbâ. Ambu rowa. Mon can ghulâ in maènna na'-kana' lambâ', in maènna kita lagi. In maènna kita nèka palèng porno ghânèka, pon. Ya, jhâ' ghi' dâ' HP, Ka'. Dhâddhi meller ta' patè sara, jâ. Palèng ghun meller mon dât-ngodâdhân lambâ' motoron nyèyora orèng. Entar jhâlânan. Entar jhâlânan pas bâdâ ghun-tèngghun, nyèyora orèng èpatoronè ghu'-ghâggu'. Pao èpalobâr. San ngoca', "Lè dimma, Cong?" "Nyèrap." Èko bânnè nyèrap, jât, anu, jât. Bânnè nyandhâ' jârèya pajhât la èsempat dâri attas. Rèya palèng meller lambâ'. Samangkèn in-maènna HP, pon. Bisan la HP, bânnè nyèyor sè èpatoron bân na'-kana', rèng-sabârâng. Makè ana' binèna orèng, bâ, èpatoron èkentèng bân na'-kana' èghibâ ghâri' lancor. Bâdâ, bâdâ. Oh, bânnya' ko. Arapa polana? Jâ' rèng bânnè jung-gunjung kunci. Bânnè anyanyè, èamallaghi bân na'-kana' satèya. Mon ta' kèng anu, pola mè' kalabân ngapallaghi Qur'an enga' ghellâ', pola mè' èbeccè' bân Allah. Ghulâ è compo' nèka, Pak, èngghi, è compo'. Bâk-bâdâ'ân santrè mondhuk sè kal-nakal. Buru, dâ' iyâ. Lebur, Pak. Bâng-tabângan. Buru, dâ' iyâ. Èngghi. Bâdâ sè cè' mellerra. Mon ustad aghigir, kassa', kabella sepeda motorra èketthok, Pak. Tè-saktè rè can ghulâ. Jadi, aduh, jhâlân na'-kana' sampèyan. Kan na'-kana' mangkèn nga' nèka, "Bâ mon lambâ' dâ' nèka tako'." Mon mangkèn, bâ. Enga' ghellâ'. Amit ka ghulâ. Padahal bâliyân pondhuk ghi' ollè nèng samènggu. Tor-matorè. Apa? Molèya. Ma' molèya? Ta' pernah. Ghulâ ngoca', "Lè bârâmpa taon kakè mondhuk, Cong?" 2 taon. Mè' ghi' ta' pernah ajhângkènè. Ya, mara toju'. Ya, ghulâ marè lambâ' mayu bâdâng-bâdâng. Jhâ' ko' padâ dâ' iyâ kèya lambâ'. Ya, ra, lonèng. Kan lora nèka ta' nèng lem ka dâlem, ra. Lè tao kanakanna santrè, kor bâk warna lowar nè sakonè', kor, ra. Oke. Saya, ini lagi. Jadi, ghulâ pesen nèka. Sampèyan, ayo, ghulâ. Bân anu, Cong, èpamolèya bân ko' kor jujur. Ko' ta' yakin bân ta' pernah. Bân palèng janjiân bân nè-binè bân can. Anang-nang. Enjâ' pèya marana. Korban jujur. Molè, Pak, marèn. Èngghi, ko'. Arèya, Pak, arèya. Arèya. Èbâri'in molèyan, oh, sè merrè, can. Merrè, can ghulâ. Merrè, jadi, wah, nong-nong, nong-nong. Ella jhâ' nangès, Cong, ko' la marè. Kopi ghulâ. Ko' marè mellèr nga' kakè, jadi la marè ko' la. Ella jhâ' nangès, jhâ'. Bi' ghulâ apa sanèka, apa sanèka? Mè' ghulâ sanggup todusâ. Pagghun molèya. Èngghi. Panggil bi' ghulâ, pan, soro ghibâ molè. Pon, la molè. Kassa pon, ko' bi' ghulâ. Na', na' nèka mangkèn. Lho, mangkèn nèka para rabu sè ler-meller, sè lambâ'-lambâ' meller, ghuru. Èpangapallaghi Qur'an, terro ngapallaghi, bâdâ sè apal 30, èbâri'in wisuda è compo'. Nèka ternyata meller ollè korang. Èbâdâ remma bân Qur'an? Èbeccè', Pak. Kan Qur'an nè syifa'u wa rahmatul lil mu'minin. Èbeccè'. Oh, jâèpon Kè Hamim Jazuli, è kamma, peloso'. Sè can empèyan mon rèng NU èsebbhut Gus Mi, onèng. Sè saktè ghâruwa. Gus Mi ghâruwa lambâ' sè wali ghâruwa para rabu. Pencetus Dzikrul Ghafilin ghâruwa. Adhâbu sapanèka, ghu'-lagghu' rèya. Na'-ana'na orèng rèya mon èbâlâi ngangghuy colo' la ta' patè ngèdingngaghi. Dâpa' ta' dâpa'? Dâpa' ta' dâpa'? Dhâddhi mon èbâlâi ngangghuy colo' la ta' ngèdingngaghi. Èbâlâna dâri napa mon terro ngèdingngaghi, ya? Dhâbuna Gus Mi, adâ' laèn. Bâlâi dâri Fatihah. Èbâlâna Fatihah, bânnè tapaèn maca'aghi Fatihah. Tapaèn dâpa' ka compo'na biya' Fatihah. Eppa'na maca Fatihah, embu'na maca Fatihah. Sanapa kalè, sakonganga. Jâèpon mènabi abana mantan ketua NU, Kiai Haji Abdul Ghaffar, kan satarètanan kassa' dhâddhi kiai ju-raju kabbhi. Dhâddhi kiai kabbhi, èlo macong dhâddhi kiai, anu dhâddhi kiai. Napa, ya? Abana ka'dinto jâèpon Kè Muzakki, bân bâkto pottrana, bân tong-sèttong pottrana, èmaca'aghi Fatihah 40 tong. Abbâ. Ayo, terro dhâddhi rèng molja Fatihah sèttong ka emma', aka. Apa ta' èngghi? Apa dâri ma? Ta' nyiram. Masya Allah. Teppa' ka rèng pan-apan nongko. Fatihah 40 tong dâlâ ta' bisa nyiram. La ilaha illallah. Èngghi. Teppa' ka sè lopot nongko. Pola mon maca Fatihah 40 tong sampè' dâlâ 24 jam. Mon dâlâ ta' nyiram. Jhâ' ghulâ maca, empèyan maca sajuz, satengnga jam marè. Sajuz. Fatihah nèng pèttong ayat. 40 tong. Iyâ, jhâ' rèng ghun ghulâ ngabâlâ. Ètoro' iyâ, ta' ètoro' iyâ, ma' nyarè lako. Engko' iyâ onjhâng soro malaè, la malaè. Iyâ, ta' ètoro' iyâ lebbi. Jhâ' iyâ. Ustaz Abdus Somad, ghuru. Kan alèm orèng. Dâri alèmma sampè' pon ajâwâb partanyaan dâlâ enga' rèng ta' nyabâ. Beliau ka'dinto ternyata ummina maca'aghi Fatihah bân bâkto untuk beliau 100. Arè ta' ngakan, bah. Mon ghi' buru 40 tong la ta' nyiram. È Sidogiri, Mas Dwi Sa'dullah adhâbu, "Mon andi' ana' mondhuk mon terro parna'a salama samènggu, samènggu bhâi, ta' osa nya'-bânnya', samènggu bhâi." Bân bâkto ana'na sè mondhuk jârèya maca'aghi Fatihah, khusussaghi khusus 111. Samènggu bhâi. 111. Ka'dinto Mas Dwi Sa'dullah. Fatihah panèka Fatihatul Kitabi lima quri'at lahu. Orèng maca Fatihah pacan sajjhâna. Dhâddhi, mon niyat bhâghus, dâpa' bhâghus. Terro tekka hajhât, lèbât Fatihah. Ampon. Nèka mal-amalan wa'-towa'an. Jhâghân bismillah bhâi la mandhi, napa polè pas Fatihah sampè' pèttong ayat. Wuh, luar biasa. Ghulâ carèta, bâdâ budhâk lambâ'. Budhâk parempuan celleng. Dâri sakèng cellengnga ka'dinto, jârâghâna sè andi' nèka cermet. Pola nemmowan kana la ta' ètemmo potongnga. Kan mon rèng binè' nèka kan sè nyabâs glowing, ya kan? Glowing. Nasè' ghuring. Mowana raddhin, tanangnga pagghun ghâring. Aro mon sè adhep-adhep, iyâ ro bâgiyân sè bâ'-jubâ' ro. Pegghel ka sè raddhin jârèya. La dinah, yo, empèyan jubâ' raddhin sè pentèng sokkorè ghânèka ampon paparèng dâri Allah. Ghi, bhender? Sip. Yâ la. Jubâ' sokkorè, raddhin sokkorè. Dhu bâdâ remma, èbuwâng ka bârâmma. Sokkorè sè bâdâ. Andi' binè kènè' ghâllu, alhamdulillah, ta' bânnya' abin kaèn. Andi' binè lempo, sokkorè, alhamdulillah, ta' osa mellè bhântal. Andi' binè cè' tèngghina, alhamdulillah, sokkorè, mon bâdâ lampu matè, ta' osa sorowan orèng. Andi' binè cè' korossa, alhamdulillah, sokkorè, ta' bânnya' abin nasè'. La dinah la pokokna sokkorè kabbhi. Anapa? Mensyukuri nikmat yang ada ka'dinto bakal mendatangkan nikmat-nikmat yang tidak ada. Ah, pon, pon. Budhâk panèka celleng. Di-budina bân jhârâghânna. Èjhuwâl ka orèng ta' paju. Iyâ, bâ' jârèya. Pola apa matè bhâi jârèya. Teppa' ka jhârâghân sè lopot nèka. Pola apa matè bhâi. Di-budina pas èberri' racon, sè racon ka'dinto larut dalam minuman. Jhâ' sakèng mangkèn sianida. Dhâddhi makè bâdâ racon, ènom rassa aèng pagghun. Larut dalam cairan. Èsabâ' ka tè pagghun rassa tè, adâ' bhidhâna. Sabâ' ka kopi pagghun rassa kopi. Ènom. Bâjâna lempo, Pak. Jhârâghân pas takerjhât. Orèng apa rèya? Ma' padâ, ma' mati-mati orèng dâ' iyâ rè. Di-budina ngangghuy opsi terakhir. La ta' napa polè? Payolok. Yâ, dâ' na'. Ka'dinto. Ko' tang binè, yâ, bânnya' emmassa. Kèng tako' èlang. Patoro'a ka bâ'na bi' ko', yâ? Ngèrèng. Kèng bâdâ risikona, yâ? Ponapa ka'dinto? Emmas jârèya mon èlang, bi' engko' embâ'en èsettorraghiyâ, malè èpatè'èn. Siap, bân? Siap. Huh. Ma' engko' dâ' iyâ, rè. Pas èsabâ' emmassa. Èsabâ' dimma, rè? Pas adhâbu panèka sè budhâk, ngèrèng kasokan èsabâ' ka'dimma, yâ. Èsabâ' è lamarina bâ'na, yâ. Yâ, torè, ko'. Bukka'. Bhunten, nèko. Arapa? Bhunten ajunan sè bukka', dâggi' pas aghâbây abdhina. Bukka' labângnga. Labâng lemari, èsabâ' emmassa è dâlem. Sabâ' dinna', yâ? Èngghi ngèrèng. Totop, yâ. Yâ, bhunten ajunan sè notop. Totop, Pak. Wis, la. Sènga' jhâ' paèlang rèya. Bengka kakè, jâ. Ngèrèng, yâ. Di-budina para rabu, bâkto budhâk nèka parappa'na ngangal la tèdung. Jhârâghân nèka laonan. Laonan. Èkèco' bi' jhârâghân. Kèng terro matè'ana. Ghu-lagghu. Ka'dinto pas èolok. Yâ, dâ' na'. La bhunga jhârâghân. Matè bân, Bing, marèn, Bing. Yâ, dâ' na'. Ka'dinto. Emmas tang binè ro, bi' engko' èpènta'è. Ngèrèng. Kala', bhunten abdhina ta' ngala'. Abâ' rama? Ajunan sè nyabâ', ajunan sè mokka', ajunan sè notop, ajunan sè onèng kennengnganna, ajunan sè mondhut. Buh, jhâ' ma' nyèdhâi. Entar ongghu, noro', noro'. Èbukka' panèka para rabu sè anyama lamari, èbukka', brek, ternyata emmas nèka jhurungghut pagghun bâdâ. Pangejjhit nèka. Aghu, orèng apa kakè rè? Èngghi orèng-orèng napa? Di-budina mangoca', sè jhurâghân, "Andi' apa bâ'na, Bing? Andi' èlmo apa bâ'na?" Abâ'na apa èko? Kakè tao bârâmpa kalè bi' engko' èracon ma' ta' lembeng. Aè, èracon. Adhu, oh, ma' ta' tao. Bu abdhina jhâ' ta' tao jhâ' èracon. Arèya malem bi' engko' emmas rè kèco' bân ko'. Èsabâ' è tang kamar, ma' pas bâdâ dinna'. Iyâ, abdhina ta' onèng jhâ' rèng ajunan sè nyabâ', ajunan sè mokka', ajunan sè notop. Nèka ajunan jhughân sè mondhut èko. Dhu, enjâ', ko' terro taowa. Pagghun kakè jârèya andi' ca'-bâca'an èko. Ternyata para rabu bhâi kabâlâ, abdhina molaè lambâ', molaè ghi' kènè', èlatè bân rèng towa. Èlatè dâ'remma, Bhing? Èlatè soro maca ka'dinto. Ta' osa tambâi, ta' osa korangè. Dâ'remma? "Indabtida'i kulli syai'in aqulu bismillahirrahmanirrahim, wa indantihai kulli syai'in aqulu alhamdulillahi rabbil alamin." Bân-sabbhân amolana kalakowan napa bhâi, kor sè bânnè sè jhubâ', abdhina soro maca bismillahirrahmanirrahim, bân lastarè abdhina maca alhamdulillah. Dhâddhi ajunan ghellâ' bâri' sè nyabâ' pèssè ka'dissa', sè nyabâ' emmas ka'dissa', abdhina maca ka'dissa', "Bismillahirrahmanirrahim." Ajunan lastarè nyabâ', abdhina maca ka'dissa', "Alhamdulillahirabbil alamin." Gara-gara ghun bismillahirrahmanirrahim bân alhamdulillahirabbil alamin, èpatè'ana ta' matè, èracon jân lempo. Dibuat makar seperti itu, penipuan seperti itu, untuk menghancurkan dirinya, untuk dibunuh, ternyata diselamatkan oleh Allah. Padahal namong bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Ghi' ta' dâpa' ka Ar-Rahmanirrahim. Ghi' ta' dâpa' ka Maliki Yaumiddin. Ghi' ta' dâpa' ka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Begitu dahsyatnya Al-Quran. Allahumma shalli ala Muhammad. Kobâsa la, iyâ? Èngghi, kobâsa. Mangkana empèyan ghulâ nerrangaghi nèka, malè adukung empèyan. Ka program apa kanto adukung. Ghulâ ta' nerrang, sekali lagi, na' posènga, jâgâ, na' ghulâ ta' nerrangaghi nèka, tan, bân taon la marè. Pagghun la ta' kèra obâ ghi, jâ. Ghulâ makè nerrangaghi torè palambâ' ka ustad, ah. Ghun-pagghun makè SPP, pagghun ta' majâr. Bâdâ bâjârân, pagghun sem-malèsem. Bâdâ nganè, pagghun, adhu, la pagghun, ella, ghun rèya bhâi la. Dhâddhi ghulâ nerrangaghi nèka, ghulâ nerrangaghi sesuatu yang real di program lembaga pendidikan itu. Mangkana ghulâ jhât mon ngèssè'è pangajiân apa jân sambutna. Dhâddhi ghulâ nemmo bahan neng sambutan. Mon nemmo bahan neng roma ro, pas ghulâ nyambi, belum tentu sesuai bân lapangan. Bânnè wali, rè. Kok kèng ngèdingngaghi sambutan. Jân Gus Dur. Kenapa Anda itu kok tidur ketika bangun langsung bisa menjawab pertanyaan orang yang bertanya? Ya, saya lihat kalimat terakhir. Ya, mon ro wali ongghu, kè, mon rè wali murid. Padâ bân empèyan. Nojâ' labu ghellâ' tapenthok. Bânnè pas ngabbher, jâ' sakèng ko' pas ngabbher ghellâ' bânnya' ngara tamoy ka roma. Viral jâ' anu ngono. Begitu saktinya iku. Ghellâ' ngara makè sè acabi sè la burung. La tanè ngacabi jâ' kakè Musleh ternyata wa' taburjuki iku. Wah, tapè ghulâ kan tandhâ kala, jâ' Nabi Muhammad è paperrangan Uhud bâbâjâna dâlâ, anu, bellâ, è ka'dinto dâlâ berdarah-darah. Neng è Thaif èpenthong berdarah-darah. Apolè Musleh. Sia. Arèya la adâ' alasan polè. Pas nèrona rèng lambâ' kamma, jâ' dhâbuna Kè As'ad lambâ' mon bâdâ bom ghâgghâr, pas adhâbu, "Samangka!" Èngghi. Bom ro ghâgghâr, "Samangka!" Kok. Èdhâ'âr, kan, Pak? Apa mon mangkèn, coba nyarè mercon nèkè nè, bhâi. Pas ceppa' deh. Mon ta' lobâr bân ghi-ghighin jadi. Apa mon bilân, jân mon la teppa' bâdâ paperrangan, abâ' ta' nyambi sanjhâta. Sè sambi napa, ghun? Arta, èko jân kèra. Arta, ètabur langsung dhâddhi bala tentara, lengkap bân peralatan perrangnga. Rè, mon lambâ'. Mon ghulâ, alhamdulillah, bisa kèya. Kala' bi' ghulâ arta tabur, wah, dhâddhi kolek, wah. Bala tentara. Bala tentara apa? Aduh. Allah. Ta' dhâddhi kacambâ ontong. Mangkèn lèngane, kawan. Lah, wah, mon lambâ' nèng ghi' tadâ' HP, Kè As'ad kerrong ka Kè Hamid Pasuruan. Dimma Kè Hamid, oh, yâ. Ko' ma' cè' kerrong èko. Sakejjhâ' aghi' temmo rabu Kè Hamid, jân. Pas adhâbu Kè As'ad. Duh, yâ mon Kè Hamid, kopèngnga ma' cè' lèbâr èko. Coko' ghun ghi' buru arasanan yâ la dâpa' èko. Kè Hamid Pasuruan pas adhâbu, "Bânnè kopèng abdhina kèyaè sè lèbâr, lèsanna ajunan lanjhâng ghâllu èko." Dâ' iyâ nèrè rèng lambâ'. Allah, iyâ jhâ' rèng dâri Situbondo ka Pasuruan, sampèyan. Padâ palè, jhâ' rèng satèya ètelpon, ta' lem dâpa'. Èngghi, ta' lem dâpa' dâri panèka, ngèrèng. Ayo, patajhem polè Qur'an jârèya. Pola, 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 mè' dhâddhi orèng paraddhu ka Allah, amin. Nah, mè' dhâddhi orèng paraddhu ka Allah. Jhâ' orèng nèka. Pola cekka' è ka'dinto, no. Kaulâ ta' bisa 30 juz. Ella jhâ' 30 juz, jhâ'. Berrâ' 30 juz, jhâ'. Juz amma, dhi, ko. Lho, napa kè manfaatna ngapallaghi juz amma? Èkabâlâ? Bisa dhâddhi ngimami. Yâ. Kok ta' iyâ? Mara, kè korang apa? Allah, embiyan makè ngimam neng masjid jami', ngala' sorat jhâjhâng-lanjhâng. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Juz amma. Bhender? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Juz amma. Amma yatasaalun. Juz amma. Kan èkoca' juz amma, polana dâ'-adâ'na amma yatasaalun. Juz, ya juz terakhir. Amma, amma yatasaalun. Dhâddhi, bâdâ ghânèka, bisa ngimami, men. Apa lè ghun tarawè? Ah, apa tarawè jârèya? Alhakumut takatsur. Her-aher la. Neng juz amma. Aduh, ontangè, boh, sepa' jârèya. Minta patas mayu. Mon la locer neng, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun, tsumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim. Tsumma latarawunnaha ainal yaqin. Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im." Ma' cè' pancassa jârèya kèna ma' lekkas. Dâri dimma? Darul Hikmah. Bhender, ghi? Bhender. Embiyan mon ta' mondhughâ, sekali lagi, santrè kanto ta' mondhughâ, ta' mondhughâ ka Tabata, ta' mondhughâ ka Banyuanyar, ka Barbungor, ka Barduko. Jârèya la Qur'an jârèya, kènè ngangghuy masyarakat. Apa èngghi? Langsung terapan di masyarakat. Wah, gani. Huh, korang bârâmma jârèya, jhâ' ghâbâwân jârèya. Ngimami bisa, to? Torè. Minta bârâmpa? Si. Arapa? Andi' juz amma. Juz amma. Dhâddhi kanto nèka, wah, ghâdhâ. Cerdas kèng berarti nèka. Perintis kan nèka cerdas. Nèka mon èterrossaghi ghu'-lagghu', tan ustad sè asaragaman, sè ta' patè bâjâr bân embiyan nè. Ya, sè ghuy bâjâr, jâr kèng ngorlè seragam, rè. Makè taro napa? Kan dhâddhi tokang syuting, karyo. Nongko dâri dinna', ya. Habis saja. Tokang syuting nèka ghi' ta' cokop, ah, ghâbây akun YouTube. Bah, ollè bân bulân. Apa endâ' seragam jârèya? Habis saja. Ma' dâ' iyâ Kè Musleh. Enten kaulâ bânnè ngoca'è pangasuh, ngoca'è wali santri. Aduh, coba mon bâdâ karnaval dinna'. Aduh, sè dhândhân nèmo ana'-ana'an. Salon Mekasan, roh. Iyâ, salon Mekasan. Nyaghi ngawi' bârâmpa, roh? 3 juta, wè. Pangoca', "Buh, ma' cè' larang." Wah, mon kebbhungan ana' ta' nèng morop 3 juta jâ', èko. Pangoca', "Sombhângan ma' ta' majâr bân buk." Aduh, aduh. Mangkèn bânnya' rop-tawarop, mangkèn kabâdâ'ân. Tèngghi. Parèngaghi. Kè Ilyas. Kè Ilyas. Andi' aba nyamana Kè Khotib. È ka'dimma? È Kedungdung, Modung, Bhângkalan. Pondok Pesantren Miftahul Ulum Al-Islami. Kè Khotib nèka ngajhi ka Syekhona Kholil, polana lulus Fatihah. Fatihah, Ka', bânnè surat Al-Baqarah. Lulus Fatihah, abana Kè Khotib nèka pas bâdâ salameddhân nyambelli sapè sacokop orèng sadhisa. Wo, leddhu' wa' colon la. Wo! Wo, mon rèng dinna' padâ bân nadhâr salbut rowa. Tao kacarètan nadhâr salbut? Bâdâ orèng ètabâng macan pas ongghâ ka attas kajuwân. "Ya Allah, ya Allah, matè abdhina marèn kèto, ya Allah. Ghing poko'en, ya Allah, poko'en, poko'en. Kor nyèngghâ macan marèn, ya Allah, abdhina salamet dâpa' ka bhumè polè marèn. Nyambelliyâ sapè abdhina, ya Allah. Tarèng nyèngghâ macanna." Acora' rajâ ghâllu, ya Allah. Embi' bhâi. Aduh. Udah jadi nyaman PHP, pemberi harapan palsu. Bhender? Aduh. Mon ghi' akabin nyar-anyar, bâ'na mènta apa bhâi, Lè', kor jhâ' mènta bintang bân bulân. Èmellèyaghiyâ, èmellèyaghiyâ. Kor jhâ' mènta perro'. Allah. Sala andi' ana' duwâ', pellengngen mènta mellèyaghi Bintang Tujuh, ta' èmellèyaghi. Padâna mon ra'-para' pèlèyan, ro. Nga' bupati apa, ro? Apa bhâi la, sapa bhâi la, dinah ko' ta' tako' jâ' iyâ yongkowan jâ'. Pangoca', kor dhâddhi, kè. Torè pas bungkar. Jâ' bungkar, jâ' ta' jâgâ. Ampon jâ' ghellâ' malolo makè bâ'na dâ' iyâ kèya, Bu. Wali murid, wali santri nè. Ada kong sakalangkong la saka. Terutama MD nèka. Ghulâ nèser ka madrasah diniyah nèka. Anapa? Yâ, ini kaki. Madrasah diniyah ka'dinto èghâbây madrasah na'-ghenna'. Buktèna ponapa? Mayu pasakola nèng è tan jalan pon, tembhâng amaèn. Oh, bâji' ngèdingngaghi. Ngrès-ngès kopèng. Tembhâng amaèn. Tembhâng maghun maèn lèker. Mara, bâdâ tadâ'? Iyâ, kok. Tembhâng amaèn. Dhâddhi ghu'-lagghu' ghâruwa mon lulus, pas dhâddhi lulusan bhâng-tembhâng. Masa dhika? Iyâ, jhâreng bhâng-tembhâng. Tembhâng amaèn. Mon, paham, ghi? Dhâri ka'dinto torè paseggher sampèyan. Paseggher. Anapa? Arapa mayu pasakola? Engko' molaè ngartè aghâma rèya, molaè ngartè. He, empèyan mon maca surat Tabarok, ro? Al-Mulku. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Ca'èpon Syekh Fudail bin Iyad. Bâdâ ma? Syekh Fudail bin Iyad. Bâdâ ma dhâbuna? Yâ, èdingngaghi. Ca'èpon Syekh Fudail bin Iyad, "Ayyukum ahsanu amala, ahsanu amala, ay akhlasuhu, ay aswabuhu." Palèng ikhlas, palèng bhendher. Makè ikhlas pon ta' bhendher. Iyâ, rèng lebbek, wat-magawat. Pola nyèdiri lebur abhâjâng, pas abhâjâng sonnat ba'diyatas subhi. Bhâjâng marèn sobbhu abhâjâng. Bisa ètanya'aghi, "Bân ma' abhâjâng ko' ba'diyatas subhi dimma nemmo?" Pobong lodhâng. Ellora, ellora. Arè bânnè urusan lodhâng ta' lodhâng, yâ. Urusan bhendher ta' bhendher. Yâ. Apa demen? Demen ngimami bhâjâng mayyit pas aruku'. Apa? Ma' aruku', yâ? Rajâ dhusa, rowa. Mon ta' ruku' è bilâ, kowe. Duh, jhâ' rèng ta' tao, ro. Aduh, ta' tao, ya Allah. Mangkana, mon ibadah kodhu tao kaèl. Enga' ri-bâri', no. Kor jhâ' pegghel, ghi. Empèyan kan tarawih, empèyan? Bagus. Makè ghun rang-rang-rang lèngghi ghâllu. Iyâ kan sè pentèng tarawih. Lu jhâ' tarawih ta' wajib. Sè pentèng la tarawih. Jhâ' la nyala'aghi mon empèyan. Oh, tarawihna wa' la lowang tello'. Iyâ mon ghering. Iyâ rèng tarawih ta' wajib. Iyâ mon kèng pabân malem, ghâghâ. Kèng mon wis ta' tarawih, jhâ' sala'aghi. Paham? Ah, yâ, èdingngaghi. Empèyan atarawih, èngghi? Kèng empèyan ta' abhâjâng ba'diyatal isya, arapa'a? Coba congo' urutan afdalun nawafil. Palèng otamana solat sunnah, tèngghiyân rawatib bân bhâjâng tarawih, loco jârèya. Tèngghiyân ghânjhârânna ba'diyatal isya rowa, Ka'. Bâh. La. La dâ' remma rè la. Ma' dâremma rèya. Kan mon soro ngajhi, soro ngajhi, wah, akabin. Enga' rèya rè, maparsèkon. La karè momoko. Usolli. Berarti mon dâ' iyâ. Ente' ghâllu, ente' ghâllu, ente' ghâllu. Ya, ta' langkong ghun aberri'na parompamaan, ghi. Bâdâ orèng marè bhâjâng Isya, wah, ba'diyatal Isya. Marè ba'diyatal Isya, molè. Bâdâ orèng asolat tarawih, kèng ta' marè ba'diyatal Isya, kèng pas langsung atarawih, wah, ngoca'. Orèng apa? Orèng apa? Ta' ghenna ongghu. Jhâ' sakèng nèro engko' atarawih. Ya, padahal tarawih ta' kèco', jâ. Marbân. Mangkana orèng nèka jhâ' la-maènan ding-dudingan orèng. Aro sala, aro ta' ghenna. Jhâ' ngoca' sanèka, tako' ta' kèco' ka dâriyâ. Oh, berarti ghulâ dâ' ghunana tarawih, ghi? Sapa ngoca' dâ' ghunana? Tingkatna sanèka, lho. Ghulâ ta' ngoca' dâ' ghunana, mon jhâ' la lako ma' ngoca' dâ' ghunana, ta' rèng corpot colo' ghulâ. Ghânjhârna ghi' rajâ'ân ghânjhârna ba'diyatal Isya. Nawafil lho, la afdhal lho, la kautamaanna lho. Congo jhâ' ghulâ ta' bhâi-ghâbâi. Congo nèng At-Takriratus Sadidah. At-Takriratus Sadidah. Congo. Habib Zain bin Ibrahim bin Subaid sè ngarang tentang fikih. Mon tao maca tapè. Jârèng kadhâng bâdâ satèya ro kèng ta' tao maca, ro ma' ta' tao apa, paghi' nyala'aghi sè tao. Jârèng satèya sè alèm jâ' dhusa la ngalaè. Dhu apa kè mon jârèng, tao? È dimma bân kètab? Jâ' koncana engko', dhu apa? Bhender. Ya, mon polana ca'èpon Imam Syafi'i, mon polana, ra. Imam Syafi'i la adhâbu lalamba', "Jadaltu aliman ghalabtuhu, wa jadaltu jahilan ghalabani." Engko' mon adebat bân rèng alèm, mennang malolo. Kèng adebat mon bân rèng budhu, engko' kala malolo. Rèng budhu èdebatna ta' mennang, ya. Biyân sè bânnya' petthak, Kè Muslim. Bâri' rèng kètab, oh, ca'an kètab pokokna sanèka, Kè Muslim. Berarti empèyan mon ngoca' nga' nèka, berarti orèng atarawè ghuru ambu, ghu' lagghu. Sapa sè nyoro ambu? Jhâ' pas tarapas, ghun terro mateppa' tapè ngonjhâng. Tapè sè mateppa' ta' endâ'. Ghulâ nè mateppa' maloros sakarep lho. Paham, ghi? Berarti sampèyan ma' ngoca', oh, berarti Bulân Ramadan sè bhâkal dâteng ta' osa tarawè, ba'diyatal Isya malolo. Sapa sè nyoro dâ' iyâ? Jârèya nyaman teori ngambulân. Padahal bâdâ katerrangan dâ' nèka. Èdingngaghi. Catetna malaèkat nèka, mon entara ka masjid, mon entara ka masjid, ècongnga'. Sapa sè mangkat kaadâ', tolès. Sapa sè mangkat, ghâruwa catetna ètotop bân malaèkat. Tebbhuk ètotop, bilâ ampon sè maca khotbah la toju' dâri khotbah pertama, persiapan khotbah kedua. Ètotop. La so'-maso'. Rowa ngèdingngaghi, sampèyan pas ngoca', "Molèya." Arapa? Khotbah kedua, dâ' catetna. Jârèya ngambul nyamana, ka? Maksodda dâ' remma, empèyan pagghun ka masjid, pagghun wajib ka masjid, asolat, ollè ghânjhârân? Ollè. Napa ghânjhârânna? Sampèyan nyambhâdhâni parèntana Allah. Kèng! Ah, bâdâ kèng rè. Apa? Ta' ollè bonus. Jârèya bonus la tadâ'. Dhâddhi empèyan entar jâ' nèka kèng la ta' ollè hadiah. Paham? Iyâ, dâ' iyâ, mèlè ta' ngambulân. Kaulâ ri'-bâri'ân polana ngoca' sanèka, Ka'. Anè, bânnya' orèng ghighir ka kaulâ. Bânnya' orèng ghighir. Kaulâ kan bâdâ kajian Ramadan è compo', ènggi. Kaulâ nèng è kètab maca'aghi Al-Jawahirul Lu'lu'iyah, syarahna Al-Arba'in An-Nawawiyah. Kènto bâdâ kètab nga' nèka kalimatta, "Anna tamanniya zawali Ramadan minal kaba'ir." Saongghuna rep-ngarep Ramadan dhuli tompes, dhuli tadâ', kabhuru sè tellasanna nèka dhusa rajâ. Dhâddhi mon bâdâ orèng pas ngoca' sanèka, "Dhu, la ollè 2 arè, la korang 28 arè." Dhâddhi kaulâ ngoca' sènga' jhâ' ngoca'an nga' nèka. Kèng empèyan mon ngoca' "Alhamdulillah, ollè 2 arè," kèng niyaddhâ asokkor polana powasa kowat 2 arè, yâ atorè. Kèng mon niyaddhâ empèyan terro dhuli tellasanna, ampon tako' maso' ka dhâbu panèka. Polana napa? Ghânèka nyamana bughdhan lil ibadah, cermet sè ibada'a. Dâ' iyâ. Lho, nèka ghighir orèng. Ommat, wow. Abâi ghâbây hokom anyar. Sapa sè aghâbây hokom anyar? Arèya la laju. Sèra sè adhâbu? Ibnu Hajar Al-Asqalani. Sèra Ibnu Hajar Al-Asqalani? Sè ngarang kètab Fathul Bari. È kamma Fathul Bari? Iyâ mon neng-neng, neng-neng mon la ta' tao. Bâdâ polè rèng Wahabi ghighir ka ghulâ. Siapa bilang Imam Syafi'i itu 30 hari hatam 60 kali? Ndak maso' akal itu, èkowa. Ngèrèm salam ka ghulâ. Soro jhâ' bân-sorombân, Kè Muslim, kana bânta. Bân-sorombân apa jhâ' engko' bâdâ kètabbhâ? Nyamana Al-Manhajus Sawi. Dhâbuna sèra polè? Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Jhâ' mon Imam Malik ka'ènto sabulân hatam 60 kalè. Anapa? Karena sehari semalam hatam du kalè. Ètoro' bân santrèna Imam Syafi'i, padâ hatam du kalè kèya. Pas ngoca', "Ndak maso' akal." Sè ta' maso' akal mon abâ'na dhibi'. Bâh, mon èkala-kala'aghi bisa, bisa. Torè mèyan. Mon orèng sè pancas maca Qur'an 20 mennit ollè sejuz, bhender? Dhinèng sajjhâm 60 mennit, berarti sajjhâm ollè tello' la. Berarti mon ollè tello', 10 jam berarti la hatam. Ta' sampè' saarè samalem, jâ. Ghi' bâdâ istirahat jârèya. Dâ' iyâ, iyâ. Belang. Iyâ, mon sampèyan ghi' noghu'na TikTok, ghi' amaèna game sè malempo cacèng rowa. Iyâ, bilâ sè hatam? Lem-malem bâgi mokka' Aldebaran, Andin. Andin nangès, noro' nangès kèya. Jhâ' empan tampor kèlap ta' katomanè. Pabhârâng sè ka' jârèya can ta' hatam 30 juz. 30 juz, 10 juz saarè, 30 juz samalem, saarè samalem hatam du kalè, ngoca' ta' maso' akal. Cè' pèkkèrè ka abâ'na dhibi'. Apa bâ' è bârâ'na compo' nèka bâdâ Kè Toha nyamana. Kè Toha ka'ènto satarètanan sareng Kè Musaffa, satarètanan sareng Kè Zayyadi. Èngghi. Èngghi anona Mennor ghânèka jhughân. Èngghi. Kè Musaffa nèka sè compo', sè Blumbungan. Kè Musaffa nèka andi' pottra nyamana Nyi Fatimah. Fatimatuz Zahra, Nyi Zahra. Nyi Zahra nèka andi' pottra nyamana Kè Monir. Kè Monir nèka mattowa ghulâ. Iyâ, tako' ta' tao rowa. Marè dingngaghi. La Kè Musaffa nèka andi' tarètan. Èngghi, è kamma? Èbhu Nanyar nyamana. Sèra? Kè Toha. Sè acarèta ka ghulâ sèra? Kè Suyuti. Kè Suyuti panèka pottrana sèra? Kè Mohtar. Kè Mohtar nèka satarètan bân Kè Zayyadi. È dimma Kè Suyuti? Molkura. Tako' ta' jhârna' rowa. Kè Toha nèka mon marè abhâjâng tahajjud, ca'èpon, nèka langsung nganthang sholawat nariyah, sobbhu lastarè 4444. La jârèya ta' laleddhu' colon. Pangoca', bu. Ta' mungkin. Iyâ, jhâreng ta' mungkin ka abâ'na dhibi'. Bhender. Iyâ, mon bâ'-abâ'ân nèka jhân abit, jhân abit bânnè pancas. Sholli sholatan kamilatan. Ta' teppa' ka Kalimantan Selatan, nonton. Iyâ. Iyâ, mon maca Qur'an, Yakadul barq, bilâ sè hatam. Bhender. Dhâddhi, sampèyan mon ta' parcajâ, jhâ' angghep abâ' dhibi', kaanggep ka ghânèka. Sampè' mangkèn bâdâ sèttong syarifah para rabu, kèng la seppo, nèka segghut nèka. Habib Syekh acabis, Habib kassa' Habib Lutfi acabis ka panèka. Ca'èpon saarè hatam tello kalè. Mangkèn omor 100 lebbi. Iyâ, mon ghulâ hatam, mah. Jhârâng sabhârâng sè èkalako. Bhender? Cocok padâ warga orèng. La nèka para rabu mangkana ghulâ bân sampèyan, bilâ la bâdâ dalilla, ta' ghi? La bâdâ dalilla sè èkabânta, jhâ' sangghâ kecuali sampèyan pajhât andi' dalil Pajhât sè bisa menyangga sanèka la. Perbedaan pendapat itu penting, perbedaan pendapat itu perlu, mon kèng jhât bhidhâ, tapè andi' dalil, begitu. Aduh, jadi kor la bânta. La kor la metto. Metto tas bâbâ. Duh, tao. Males, sok. Mangkèn nèko, kabbhi bâdâ. Yâ, sè saè bârâmma, ma' jhâ' dhing-ngèdhingngaghi Ki Jalaluddin è madrasah, bâdâ program nèka koano, dhu apa, Ki Jalaluddin. Jhâ' èdhingngaghi, pokok can Allah ta' sala, can Nabi Muhammad ta' sala, can syariat ta' sala. La jhâlânaghi, atoro' orèng. La jhâ' ro ghun komentator. Aghuru ghun penonton. Penonton jhât kecca'an bân pemain. Lebbi la jhâ' dhing-ngèdhingngaghi. Loh, Lionel Messi nendang tendangan penalti ta' maso', ghighir rèng lebbek. Padahal pemain hebat, loh, pemain dunia, termahal, loh. Padâ bân Ronaldo. Oh, tendangan penalti ta' maso', ghighir. Padahal ro sè ghighir ta' tao main bal. Oh, ghulâ marèna. Ta' sèpa' ceramana Kè Musleh. Korang. Mara ongghâ, Ka'. Na. Tegghu' mik, Ka'. Mon ta' to nyelat, to iyâ. Aduh, ya Allah. Abâ' la biyasa mon ngètèk ghi' to nyelat, to. Ghulâ teman endi? Cè' takon ka kiyaè pas ro adzan, bâdâ kiyaè, lebur, Pak. Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar. Yâ, mon la ngètèk. Apa? Orèng ghuru sè akabin qabiltu nikaha, ghuru apal kabbhi, ghuru. Jhâ' orèng ollè korang samènggu la ngapallaghi. Qabiltu nikaha wa tazwijaha bidzalik atau bil mahril madzkur. Maro ngadhing YouTube, bro. Halan, taqabbalallahu minna wa minkum. Pojhur ta' terrossaghi, mon terrossaghi minal aidin wal faizin. Aro bânnè ngèn ta' apa, lo, ngètèk. Ghulâ onèng ngaterraghi mantan ka Gero'om. Tanya'aghi mon, "Apal, mon?" "Wah, apal, ra." Ca' Madhurâ, ra, ta' apal ca' Madhurâ kok. Jhâ' ghâng matongghâng, tako' wah ngètèk. Monten, ra, apal kok. Iyâ, mayu kok, kok. Dâpa' ka Gero'om, bânnya'è kiyaè. Ghulâ sè ngaterraghi. Tarèng wae koca' bânnè kiyaè. Marè ijazah Kè Musleh. Oh, siap, pon. Karè ngoca' sanèka. Abu pangolon pangoca' kalabân mas kabin dâri sampèyan emmas 3 gram. Paèjâwâb, kontan. Adhu, adhu, adhu. Adhu, haram, haram ghulâ ma'ar ghulâ. Ma'ar ghulâ. Kiyaè sè laèn mèsem. Ngaraè kowa ngara, ma' dâ' iyâ jâsana Kè Musleh. Cè' kabhurun. Jhân mangolana, bâ, ghânèka oca'an ghulâ, jhâ' ro'-noro' ngoca' kontan. Adah. Bânnè ta' tao. Ngètèk ko. Apa Kè Musleh rèya? Apidato. Lèng tot-nyerotot ka dâriyâ. Wah, sè akabin èolangè du kalè. Bâjâ orèng sè makabin pas teppa' kiyaè sè palèng èkatako'è ghulâ. Almarhum Ki Dul Wafi. Adâ', ghulâ masèpa', "Qabiltu nikaha bidzalik," dâri ngètèk ka ghulâ. Ta' sala rè, Pa', bhender, Pa'. Sè ghu sala dhi, essa, kèng mon kiyaè. Arapa èko? Adhu, adhu, adhu. Adhu, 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 adhu. Ngala' sè sabiyasa ra èko. Polana kan, "Qabiltu nikaha wa tazwijaha bil mahril madzkur," kan èko, wah. Èngghi, ghulâ langsung, "Qabiltu nikaha Bidzalik, kopi kaulâ. Arapa iku bener-bener. Adhu, pasal but kaulâ usaha tonton. Qabiltu, qabiltu, nikah, nikah. Adhu, la enga' PAUD. Tao mon kedhu kalèna pola. Man normism. Macora, enjâna no, macora la ngontang bângal Cong Musleh kowe. Bânnè bângal, Kè, bânnè, kèng polana è panggung rèya. Dhâddhi sè ngoca' singa podium ro è panggung, mon dâpa' ka roma kocèng. Padâ ngètèk kè. Oh, sè ka'dinto. Diterrossaghi ghi program nè, bulâ sakalangkong. Dâ' ka ustad sadhâjâ sè andi' program bagus panèka, sakalangkong, dhâr barokah, dhâr manfaat. Bân dhâr hafal la. Padâ ghenor. Ghellâ'. Ayo. Jâ'. Kenapa? Kèra kan sawèran, apa? Anu, jâ'. Ko' andi' pèssè jâ' patambâi. Orèng ya la nyo'-nyo' kabbhi. Lampu. Apa ta' cocok modal sajjhâm lebbi? Cong, ngojhâm, ah. Pon. Atoro' abâ'ân, Bu. Jâ' makè sakè' tengnga malolo korang. Paghun èghighiri. Ghun dâ' iyâ. Ya, na'-kana' noro' akopa', bân ta' tao. Ta' ngartè, bân, Cong. Ghu lagghu, Cong. Arè lakon embu'en, rè. Bâji ko'. Sèngko' ta' parasaan, yu, la jâ' dâ' iyâ, yu. Ghun dâ' iyâ. Ghun solesoè. Ella parasaan, yu. Karo la ngebbiyaghi. Ngèrèng. Ta' marè rèya. Du'aaghi madrasah nè dhâr sajâna barokah. Dhâr rajâna rajâ manfaatta. Bân tojjhuwân madrasah panèka para rabu èbentuk sesuai bân niyatta karowa, nawaitut ta'alluma li izalatil jahli wa li ihya'i syariah lillahi ta'ala, ghuru, dhâr èkaollèya kabbhi. Dhâr èkaollèya kabbhi. Dhâddhi kaangghuy maèlang kabudhuwân bân kaangghuy maodi' syariat Islam, dhâr tercapaiya cita-cita panèka. Kèyaè, ustad, sadhâjâ dhâr èparèngana lanjhâng omor, sehat wal afiat. Ajunan jhughân sapanèka salamet, sehat wal afiat, lanjhâng omor. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.